Osiny. 22 sierpnia 1885 roku. Auschwitz. 27 czerwca 1941 roku. Urodził się w rodzinie rolników, wychowany w wierze, z prostotą i pracowitością w sercu. Jego droga prowadziła przez nowicjat, śluby wieczyste i święcenia kapłańskie, które przyjął w Iwrei we Włoszech. Przez lata był nauczycielem, dyrektorem, profesorem. Człowiekiem, który ukształtował młode umysły i serca. Dla wspólnoty był duchową podporą, a dla kleryków przewodnikiem, do którego wracali się poradę i pocieszenie. Wspominamy go przez obrazy. Sala wykładowa, głos tłumaczący trudne teksty, klerycy skupieni przy jego boku, potem ciche rozmowy w ogrodzie instytutu. Jego życie miało rytm nauczania i modlitwy, pracy i troski o formację. To właśnie ta codzienna posługa, cierpliwe towarzyszenie młodym, była u niego wyrazem ożywionej wiary. Wyobraźmy go sobie w ogrodzie, otoczony klerykami, z pogodnym uśmiechem, z którym odpowiadał na wszystkie pytania i prostował wątpliwości. Jego spokój i opanowanie były znakiem dojrzałej wiary i człowieczeństwa. Nie szukał rozgłosu. Jego siła tkwiła w stałości i wierności powołaniu, w gotowości, by być przy drugim człowieku. 23 maja 1941 roku został aresztowany w Krakowie wraz z innymi współbraćmi. Przewieziono ich do więzienia, gdzie doświadczali przemocy i upokorzeń. 26 czerwca trafili do Auschwitz. Przydzielono im ciężką pracę. Rankiem 27 czerwca, po brutalnych wydarzeniach i torturach, Franciszek Harazim został zamordowany. Jego ciało zostało następnie poddane kremacji. Te wydarzenia nie są jedynie kroniką cierpienia. To opowieść o człowieku, który do końca pozostał wierny swojej posłudze. Gdy żołnierze wkroczyli do instytutu, odpowiadał spokojnie i opanowanie. Negocjował. Rozmawiał po niemiecku, starał się chronić tych, których mógł. Jego postawa wywołała irytację oprawców, ale nie zachwiała jego wewnętrznego spokoju. Relacje świadków mówią o biciu w więzieniu Montelupich, o psach rzucanych na więźniów, o kajdanach i długiej podróży do obozu. W Auschwitz powierzono im ciężkie prace przy żwirowisku. Mimo wyczerpania i okrucieństwa, ksiądz Harazim trwał przy swoich obowiązkach i przy ludziach, których miał prowadzić. Jego wierność była praktyczna. Uczył, prowadził, modlił się z klerykami. Był dla nich podporą duchową. Nawet w obozie, w warunkach nieludzkich, pełnił posługę, ofiarowując swoje cierpienia za zbawienie dusz. To obraz wiary, która ożywia, nie w słowach, lecz w codziennym trwaniu przy drugim. To, co widzimy w życiu księdza Franciszka, to znów niespektakularny akt jednego dnia, ale suma małych decyzji. Zostać z uczniami, odpowiadać spokojem, nie uciekać przed odpowiedzialnością. Jego wybór, by być nauczycielem i duchowym przewodnikiem, stał się świadectwem, które przetrwało mimo przemocy. Pomyślcie o tym. Ile razy w naszym życiu mamy okazję być podporą dla kogoś młodszego, mniej doświadczonego, kto potrzebuje wskazówki lub pocieszenia. Włóżmy w tę chwilę naszą obecność i cierpliwość. Wierność nauczaniu i przewodnictwu to dziś wyzwanie. Nie tylko mówić prawdę, ale nią żyć w codziennych gestach. Bardzo dużo czasu spędzam z młodymi chłopakami, jestem drużynowym harcerskim i kiedy zastanawiam się nad tym, co ożywia moją wiarę, to właśnie sobie myślę w kontekście mojego bycia drużynowym, dlatego że przychodzą momenty trudne czasem w domu, w szkole, na studiach, z chłopakami też nie zawsze jest łatwo, ale wiem, że jest takie coś jak oddziaływanie pośrednie, że ci chłopaki patrzą na mnie trochę jak na starszego brata. To, że patrzą na mnie i z lepszym lub gorszym skutkiem mam na nich jakiś wpływ i z kilka takich sytuacji byłem w stanie pokazać, przypomnieć sobie w swoim życiu, kiedy
czy to motywowało mnie właśnie to, że będzie msza harcerska albo że wyjeżdżamy na jakiś biwak. I często gdyby nie to, że my organizujemy jakąś mszę świętą, to część z tych chłopaków w ogóle by na nią nie poszła. No i to mnie motywuje, żeby pójść do spowiedzi albo zorganizować jakąś służbę liturgiczną właśnie spośród tych chłopaków, czy to pójść nawet czytanie przeczytać. I myślę, że to często ożywia moją wiarę, szczególnie właśnie w takich krytycznych momentach.